Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Manipud nakaturpos ni Helen iti high school, adda latta ditoy balay, ta saan met ngarud a makakita. Ay, maasianak met iti anakko, Tatang. Imbag ketdi a ta inan-anusanna ti nagiskuela iti high school. Uray kanayonda nga ublagen gapu iti kinabulagna. Nasingpet manipud ubing ti apokok. Imbag la ketdi, ta addakayo a kanayon a nangitultulod kenkuana idiay pagadalan, Tatang. Wen a, ta sika ket ngarud ti agtrabtrabaho babaen iti kinabeauticianmo. Ket pagyamanak met, ta adda a kanayon ti customerko nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasano, ditay met nagbisin babaen iti dayta a trabahom, anakko. Mapanka kadi idiay parlor, Nanang? Madamdama pay, anak. Nasapa pay met. O, adda kadi ibagam? Pakisaganam koma dagiti labaak, Nanang. Ilasinmo dagiti puraw ken ti dekolor, ta diay la manggelgel ti aramidek. Aglabaka kadi ita? Ay, pasensiakan a, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Ngem sika pay la ti aglaba, ta diak met masangon gapu ta kanayonak a busy. Rumbeng a siak ti aglaba, Nanang. Madi met no awan pulos ehersisiok. Sige. Ta isaganak ngaruden ti labaam. Ikargak iti batia dagiti puraw. Isarunomto dagiti ikabilko iti asideg a lupot a dekolor. Wen, Nang. Punnuek met dagiti tallo a batia iti danum tapno as-asideg a pagbanlawam. Wen, Nang. Saan a bale, adda met ni Lolo a mangihanger ken mangisampay. Naurnongantan iti laba, nana. Inka koma aglaba, ta adu pay ti i-deliver-ko a lako. Aglabaakto a no magagetak. Masadutak pay ita, Nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti adu a labada. Inka ketdi aglaban. Masadutak pay ngarud ita. Ania ngay ti obraem ita nga agmalmalem? Awan met trabahom. Bakasionyo met idiay pagadalan. Ay, Nanang, agrelaksak pay met a, kakaisuna a bakasionmi. Mano met nga aldawen ti bakasionmo. Isu nga adu ti murengmo, ta sukatka met ngamin a sukat. Kakaisuna a bakasion. Enjoy and relax. Aglablabaka nga uray dika makakita? Sinsinan siguro ti panaglabam ania, ta dimo met makita ti narugi. Saan met. Ta gelgelek met a gelgelen, sakbay a mangalaak manen iti sabali a labaak. Napunno met iti danum dayta tallo a batia. Ditamon nga ibalnaw? Wen a, insagana ni nanangko amin dagita, sakbay a mapan agtrabaho. Ah, kayatmo a sawen, isu ti nangilasin kadagiti puraw a nakakarga iti bassit a palanggana? Wen, isu ti umuna a labaak. Ibanlawko, sakbay a labaak dagiti dadduma. Inton malpasmo a balnawan iti maysa a batia, arikapem ti sumaruno a batia, ta idiayka manen nga agbalnaw? Wen a, isu a pinagaabay ni nanangko dagita, tapno nalaka laeng ti panangarikapko. Imbag ta nagsabatta ditoy dalan. Adtoy ti ordermo a sabon. Saanakon a mapan idiay balayyo. Ay na, apaghusto, ta naibus ti sabonmi. Pinaglaba ngamin ni Helen itay bigat diay nabatbati a sabonmi. Ania? Makalaba diay anakmo a bulag? Ay, ket wen a, naggaget nga aglaba. Ilasinko a sigud dagiti puraw ken dikolor. Kasano a makitana ngay ti panagbalnawna? Isaganak dagiti batia a pagbanlawanna. Kargaak iti danum ti tallo a batia, tapno diay laengen agbanlaw ti aramidenna. Ay, nagrigaten ti biag ti bulag. Ania aya ti naginawam iti anakmo, ta apay a bulag? Apay, Sofia, mamatika kadi nga adda koneksion ti panaginaw ti ina iti ubing nga ipasngaynanto? Ammo payen. Kasta met ngamin ti kuna dagiti babbaket a nagsikog ken naganad. Ay na, nakalaban ti kaarrubatayo a bulag. Ngem sika, dika pay nakalaba. Patieng met a nadalus ti labaan daydiay ket dina met makita. Basta naibabad ti sabon siguro a ket gelgel a gelgelen. Apay, nanang, napanka kadi idiay balayda? Nakitam a naglaba? Nasabatko ni Alicia. Intedko ti sabon nga orderna. Imbagana a nakalaba kanon ti anakna, ni Helen. Laba la siguro a ti pangatiwanna kaniak. Siak, makaturposakto iti panagadalko. Narang-ayto ti biagko, ngem daydiay ngay, agbakbaketto laengen iti uneg ti pandilingna. Wen nga agpayso. Ania ngay ti masakbayanna, ket kasdiay met ti kasasaadna? Mabalin a labandera. Ngem asino ngay ti mayat nga agpalaba kenkuana? Siak ni Sister Eliza. Ania kadi nga oras nga adu ti tao ditoy sango ti tianggem, Barok? Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti ala 1, agingga't alas 2. Apay kadi? Kayatko ngamin ti makitaripnong kadakayo. Pagsaritaantayo ti maipapan iti Pagarian ti Dios. Pagarian ti Dios, sister? Wen, no adda am-ammom dita nga awan ar-aramidenna, inka bassit awisen, ta adda napateg nga ibagak. Oy, adda kaarrubami, sister. Innak ayaban. Tapno dumngegda met iti ibagam. O, sige. Agurayak ditoy sango ti tianggem. Ay, imbag ta addaka ditoy arubayanyo, Helen. Ay, umayka awisen. Mapanta idiay tiangge. Apay kadi? Ania ti aramidenta idiay? Ay, adda ngamin madre a naisar-ong idiay. Imbagana nga agawisak kano iti kakaduak. Inawiskayo, ta kaasi met nga agur-uray idiay. Kibinannak ngarud, tapno darasta a makadanon idiay sango ti tianggeyo. Ay, inta ngaruden a. Adda siguro idiay dagiti dadduma a binagaak. Nay, papananyo kadi? Imbag ta addaka, Lolo. Ay, awisenkayo iti sango ti tiangge. Intayo dumngeg iti ibaga ti madre a naisar-ong ditoy lugartayo. Nay, ita man pay nga adda manen maisar-ong a madre ditoy. Ay, umayak man met ngarud. Ay, duata ngaruden nga agkibin, Lolo. Bay-anta nga umuna ni Ben, ta dagasenna dagiti dadduma. Nanang, mapanakon iti kabisera. Innak ag-enroll. Siguraduem nga agadal ti obraem idiay kabisera. Adda nakadamagak nga ad-adu kano ti pasiarmo. Nagkuna met nga ad-adu ti pasiarko. Padpadaksennak laeng daydiay nangibaga kenka, Nanang. Nasayaat no saan a pudno ti naidanon kaniak. No madamagko a saanka a napasnek nga agadal, pagsardengenka. Ay, Nanang, napasnekak nga agadal. Uray kitam. Agmartiatanto idiay entablado. Namnamaek dayta. Aramid ti pakakitaan, saan ket nga iti sao laeng. Ay, Nanang, pupuotem ti ibagak. Saan a kas dita kaarruba. Ha? Agbakbaketto laeng iti uneg ti pandilingna, kunak manen. Agtalekak iti dayta a saom. Ala, igaedmo ngarud ti agadal. Wen kadi, Nanang, maysanton a midwife toy anakmo. Lumuganka kadi, Miss a nalapsat? Wen a, guapo a baro, ta immayak ket ngarud ditoy terminal ti van. Idiayka ngarud sango nga agtugaw. Kabayaten nga awan pay ti nagtugaw. Agyamanak unay, Manong. Nagtaeran daytoy a driver. Miss, papanam kadi? Idiay Kabisera, Manong. Innak ag-enroll. Ah, kasta kadi. Carlos ti naganko. Ania met ti madaydayaw a naganmo? Siak met ni Maya. No estudianteka, kaawatan nga agab-abangka idiay Kabisera. Husto a kadi, Maya? Pudno, Manong. Awan ngamin balaymi idiay Kabisera. Asideg kadi iti town ti boarding house mo? Wen, Manong. Iti asideg ti unibersidad. Itulodka ngarud, ta adda met ngamin gargaretmo. Ay, thank you, Manong. Diak ngamin maawit ti bagko a magna a mapan iti ayan ti boarding house ko. Dika agdanag. Siakto ti mangawit kadagiti bagmo. Ngem awan met ti itangdanko kenka, Manong. Awan kuarta. Saanko a pabayadan ti serbisio, kading. Pakaragsakak no kayatmo nga itulodka. Ala, adda kenka dayta. Medyo nadagsen ngamin ti bagko. Adda man damagek kenka, balasangko. Naipasngayka kadi a bulsek? Wen, sister. Diak pay nakakita iti lawag. Kayatmo kadi ti makasursuro nga agmasahe ken agilot? Agmasahe ken agilot, sister? Wen, balasangko. No adu ti agpamasahe kenka, addan pagsapulam. Adda ngata met agpamasahe kaniak, sister? Depende no mayat ti panagmasahem. Kaaduanna nga agpamasahe ket nataengan. Sursuruem ti agilot iti nablo ken naipit nga urat. Ibagak pay ken ni nanangko, sister. Kayatko a kasarita ni nanangmo. Intayo ngarud idiay balaymi, sister. Kabsat, nakaumayak ditoy balayyo, ta kayatko a tulongan ti anakmo. Ania kadi a tulong dayta, sister? Adda organisasionmi a mangisursuro kadagiti kayatna ti ag-massage ken agilot. Iserrektayo koma ni Helen. Sadino, sister? Adayo kadi? Idiay Kabisera. Mabalinyo a kuyogan tapno makitayo ti pagyanan ken pangisuruanda kadagiti kas ken ni Helen. Pagsaritaanmi pay ken ni Helen dayta, sister. Ket inton sumaruno nga umaykayo, maammoanyonto no umay ni Helen wenno saan. O, sige. No la ket makasursuro ni Helen, mabalinyo ti agpatakder iti massage clinic-na. O, di addan pagsapulan ti anakyo. Kasta kadi? Sige, sister. Panunotek dayta nga insingasingmo. Adun ti natulongan ti organisasionmi, kabsat. Addaanda metten iti massage clinic. Kasla met la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayatmo kadi ti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat ngata a pagsapulan, Nang? Kasano nga ammom no dimo met padasen nga umuna, apok? No kasta, umannugotka a mapan ni Helen, Tatang? Awan met ti dakesna, kas iti nakuna ti madre. Awan mabayadan. Tulonganda ti kas ken ni Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayatmo kadi ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasek, Nanang. Bareng makasuroak. Sumurotak met kadakayo no itulodmo ti apokok. Innak man kitaen ti lugar a pangisuroanda kenkuana. Wen, Lolo, intayo tapno makitam met. Kanayonnakto a masahien a no agsakit ti bukotko, apo. Maya! Umayak man! Addaka kadi? Ni Carlos daytoy! Mabiit lang! Umayen! Oh, Carlos, adda ibagam? Awisenka koma ta agpasiarta. Mabalin? Ah? Sige. Urayennak. Idissok labi itoy bagko. Kagapgapok ngamin idiay pagadalan. Ah. Sadino kadi ti kayatmo a pagpasiaranta? Uray sadino ditan, basta makarelaxta. Ay, makabannog ti agmalmalem iti pagadalan. No isu ti kunam, you're the boss. Kalpasanna, inta mangan iti restaurant. Nasayaat met tapno saanakon nga agluto. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanping. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagaget ken nasingpet ni Helen. Sadut ken napannakkel met ti napintas a ni Maya. Agpadada nga agina a mangtagtagibassit ken ni Helen gapu iti kasasaad daytoy. Napan ni Maya iti kabesera tapno mapan ag-enroll. Iti maysa nga aldaw, adda naisar-ong a madre iti lugar da Helen, ket insingasingna a tulonganna ni Helen nga agadal iti panagmasahe ken panagilot. Kabayatanna, inawis ni Carlos ni Maya iti maysa a date. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No isu ti kunam, you're the boss. Kalpasanna, manganta iti restaurant. Nasayaat met tapno saanakon nga agluto. Sapay koma ta masansan a rummuarta nga agpasiar, Maya. No la ket kanayonnak nga ilibre, apay ketdi a saan? Agpayso kadi? Kanayonta a rummuar? Dayta met la gayam. Asino ngay ti agkedked nga agpasiar? Sige, kada malem, agpasiarta. Umayka dagasen ditoy boarding house mo. Daytoy ti dagus dagiti tultulonganda nga agtraining nga agmasahe. Idiay met ti pagtraininganda. O, idiay a banda. Ay, sister, mabalin kadi nga umayminto sarungkaran ti apok? Mabalin latta, tata. Nawayakayo nga umay mangbisita ken ni Helen. Agyamanak, sister. Ita laeng ngamin a maisina ti apok kadakami. Saan unay a mabayag ti panagtrainingda, tata. No malpas ti trainingda, mabalindan ti agawid no kayatda, sister? Wen, tata. Ngem no met kayatda ti agtrabaho ditoy, adda met massage clinic iti agduduma a paset ti kabisera. No la ket ta ammonanton, mabalinnan ti agawid, sister? Adda latta kadakayo dayta, tata. Ti napateg ket matulonganmi ni Helen. Oh, aglablabaka man. Ay, wen, apay a diak makitkita ti anakmo? Ay, napan idiay kabisera. Isuroda kano nga agmasahe ken agilot. Ania? Apay koma ngay a sino ti agpamasahe kenkuana? Kaykayat ti tao ti agpailot iti saan a bulag tapno makitana ti ilotenna. Addanto latta siguro. Kasta met ti kuna diay madre. Saan ngata nga inaramatda laeng ti anakmo iti sabali a wagas? Ania ti kayatmo a sawen? Amangan no saan met nga agtraining ti aramiden ti anakmo. Napankami idiay ken ni Tatang. Napanmi kinita ti panagtrainingda. Naggapuam, Lolo? Naggapuak man idiay kabisera. Napanko binisita ni Helen. Ay, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat met, apok. Madaman ti trainingna. Ay, damagko a mabalin kano met nga agtrabaho idiay kabisera. Wen kano. Ngem no saan met, mabalinnan ti agawid ta kumporme no sadino ti kayatna a pagtrabahuan. Mabalin kadi nga iti bukodna a balay ti pagtrabahuanna? Ay, ket wen a. Ta adda kano met itedda a certificate-na nga isu ket nagtraining. Ay na, addanto trabaho ti gayyemko, Lolo. Bareng a, apok. Kumusta ti trainingmo, balasangko? Mayat met, sister. Masurotak met a dagus ti isursuroda kaniak. Nasayaat met. Saanak a nagkamali a nangtulong kenka. Saanko a malipatan daytoy nga inaramidyo kaniak, sister. Mangnamnamaak a nasayaat ti masakbayam, uray kasta ti kasasaadmo. No maminsan, damdamagek iti bagik no apay a bulagak, sister. Saanka nga agladingit. Apagdarikmat la ti biag. Apagdarikmat? Saankayo a maawatan, sister. Saantayo nga agnanayon ditoy lubong. No la ket saanka nga agar-aramid iti maikaniwas, agnanayon ti biag idiay langit nga agur-uray para kenka. Sapay koma ta makitak ti lawag idiay a disso, sister. Agtalekka iti Apo. Dina baybay-an dagiti maikuskuspil ditoy a biag. Maya, ditoyak boarding house mamaturog, a. Diak kabaelan ti agawid. Diak ammo kenka. Basta siak, maturogak ta naulawak. Sikanto met ngamin, apay a naginumta? Saan kadi a mayat ti uminum? Makaikkat iti bannog? Diak ammo. Kunam, naimas ti arak. Saan met, nagingal ken napait. Kasta laeng, ta nabiitka pay a naginum. Ngem inton maruamka, naimaston. Maturogak ketdin. Ay, diak manen makapan idiay pagadalan inton bigat. Sigurado a nasakitto manen ti ulok. Di uray agmalmalem a dika mapan idiay pagadalan. Ta agmalmalem met nga ilutek ta ulom tapno maikkat ti sakitna. Kasano ti panagmanehom no agmalmalemka a mangilot iti ulok? Adda met mangsublat iti van nga imanmaneho. Ha? Apay nga addaka ditoy kamak? Apay a nagkaiddata? Nalipatam kadin nga ingguyodnak iti rabii? Sika pay ti nangikkat kadagiti pagan-anayko. Ay, salawasaw! Inik-ikkatko ketdin. Awan met malagipko. Uray siak, awan met malagipko. Ngem, pagbabawiam kadi ti napasamak? Ha? Wen, malagipkon. Kasano no agbunga ti inaramidta? Ania koma no agbunga? Bay-am a. Sapay diak pinalpas ti panagadalko. Ilippasmonto latta. Ngem manipud ita, ditoyakon dagusmo nga agyan. As-asideg ditoy a pagawidak. Ket, sika ngaruden ti agbayad iti boarding house? Ay, ket wen a. Dayta la gayam. Saan kadi a maymayat no iti asideg ti parlormo ti pagabanganto ni Helen iti pagbalinenna a massage clinic-na? Mayat nga agpayso, Tatang. Agkuyogkami a mapan ken agawid. Addaak a kanayon a kaduana no kas pangarigan. Dayta ngarud ti napanunotko. Saan a managsursor, isu a dina masiputan ti pappapananna, ta saan met a naruam. Wen, Tatang. Bareng bakante pay ti maysa a siled iti asideg ti parlorko. Kasano no adda mangabang? Ay, dayta laeng ti parikut. Alangan met nga abangak, ket saan pay a nalpas ti training ni Helen. Dandani kanon malpas ti training-na. Apay a dika mapan agpasada, aldawen? Bay-am dayta pasada. Dika kayat a panawan. Ngem naibusen ti inted ni Nanang nga allowance-ko. Inton bigaten ti panagpasadak. Umayka man ketdi ditoy. Ay, dinak iguyod. Agkinkinnepkepta kadi lattan nga awan met ilutota? Adda pay bassit kuartak. Intanto mangan iti restaurant. Ket no ngay awanen dayta kunam a bassit, kasanon? Awan ti pagdanagam. Umayka ketdi. Sika man lat makaammon. Ay na, makikiak dita. Hello, anak. Apay a dika met agaw-awiden? Adda kadi pay kuartam? Kua ngarud, Nanang. Awan kuarta. Adda kadi parikut? Apay a kasta ti panagsaom? Ha? Ay, kua. Awan parikut, Nanang. Sige, umayakto. Adda ngamin ar-aramidenmi iti pagadalan. Kaanoka ngarud nga agawid? Makitanto, Nanang. Inton malpas ti ar-aramidenmi, isunto ti panagawidko. Ala, ibagam ngarud no kaanoka nga agawid tapno ammok. Amangan no adda ngamin papanak. Ha? Papanam, Nanang? Idiay balay ti kasinsinko idiay sabali a probinsia. O sige ngaruden, bye. Oh, apay a kaska la natukkaw iti uleg? Ania ti parikut? Immawag itay ni Nanang. Damdamagenna no kaanoak kano nga agawid. Agawidka, a? Ta inka dumawat iti allowance-mo. Ibagam nga adu ti babayadam, tapno adu met ti itedna a kuarta. Kasano nga innak dumawat iti allowance-ko? Ket saanak metten a sumsumrek. Ken maysa, dakkelen ti tianko. Di ibagam ken ni nanangmo. Nayonanna ti allowance-mo, ta addan apokona. Tapno dakdakkel ti kuarta nga itedna. Nakurang a talaga ti panagpampanunotmo. Agpakitaak a masikog, kalpasanna, dumawatak iti kuarta. Ania ngarud ngay? Ilibakmo ketdi a masikogka? Ay, mariribukanak. Ania ti aramidek? Uray koma no responsableka met. Kanayonka a nabartek a sumangpet. Ania pay laeng ti pagkunam kaniak? Ket nalaingak met. Oh, ania ngay koma ti paglaingam? Ibagam man. Isu ngarud a masikogka ita. Kablaawanka, balasangko. Addan certificate-mo. Agyamanak unay, sister. Nalpas met laengen ti training-ko. Mapanak ita idiay purokyo. Kayatmo kadi ti sumurot kaniak? Ita kadin, sister? Diak pay met intarimaan dagiti gamitko, sister. Madamdama pay met ketdi. Ibagak idiay maysa a helper a tulongandaka a mangikarga kadagiti gamitmo iti bag. Nasingpet ken nalaing dagiti helper ditoy training center, sister. Ammoda ti gamgamitmi. Wen, amin a sumangpet ditoy a kas kenka, ikkanmo iti numero amin a gamitda. Ti helper ti mangikabil iti kamayo, no kasdiay a maakas, tapno saan nga agsisinnukat. Maymaysa ti numero amin a gamitmo. Kas met la kadagiti dadduma. Saan kadi a kadagitoyen ti panagleppas ti training ni Helen? Wen, Tatang. Ay, inta man ketdi pasiaren inton bigat? Ay, wen man, anakko. Ammoenta no makalpas met laeng. Adda tao. Innak ilukat ti ridaw, Tatang. Addaakon, Nanang. Nagbati ni Sister idiay ayan ti adu a tao idiay sango ti tiangge. Intayo met agdengngeg iti ibagana. Ay na, anakko. Dimo pay imbaga nga agawidka gayam tapno immaydaka sinabat. Ala, idisom ngaruden ti gamitmo, ta mapantayo iti ayan ni Sister. Nagmayat metten ti panangtaripnong ni Sister kadatayo. Mayat no kanayontayo a mapan dumngeg no kasdiay nga umay manen. Wen, Nanang, talaga a mayat. Ket, kasano gayamen ti masahista nga apokok? Agabangtayo kadin iti pagbalinentayo a clinic-mo? Clinic a dagus, Lolo? Awan pay ti massage clinic ditoy ilitayo. Mayat tapno awan kakompetensiam. Abangantayo ti maysa pay a siled iti asideg ti parlorko. Idiaykan nga agmasahe, anakko. No la ket ta mayat dayta a pagsapulan, o di mangalatayo iti lalaki a masahista, ta isu met ti mangmasahe kadagiti lallaki, ket sika met ti mangmasahe kadagiti babbai a customer, apok. Wen, Lolo. Adda contact number kaniak ti lalaki a kaduak a nagtraining. Asideg ditoy lugartayo. Ay, di isun ti ayabantayo a kaduamto nga agmasahe iti massage clinic-mo. Saan man ngatan a sumangpet daydiay a lalaki. Napananna man ngatan. Ay, sinalbag ket ti kastoy. Babawikon a nakidenna kenkuana. Nataer nga agpayso. Ngem awan met ammona. Iresponsable a lalaki. Kasano daytoyen? Saan pay a nabayadan ti abang? Sigurado nga agunget ti aking balay. Ay, buisit ti kastoy! Anak, immayak ditoy clinic-mo, ta dika pay met nagmerienda. Customer-ko amin dagita nakatugaw, Nang. Nakapilada. Saan kadi nga adda kaduam? Isu ti mangmasahe kadagiti lallaki, Nanang. Siak met ti babai. Aduda a nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic-mo. Ngem adudan nga agpipila. Nasao ti maysa a nagpamasahe nga adda kano massage clinic dita ballasiw ti kalsada. Ngem nangina kano ti awatda, Nang. Kasta kadi? Ita ngamin a panawen, sapulen ti tao ti nalaka, ta nangina amin ngaminen a gagatangen. Sapay koma, ta agnanayon a kastoy ti umay agpamasahe, Nanang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanping. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta agpada a nabartekda Maya ken Carlos, adda ngarud napasamak kadakuada. Nakipagyan ni Carlos iti siled ni Maya. Idi agangay, aburido ni Maya gapu iti kinairesponsable ni Carlos. Nangruna ta agdadagsenen daytoy. Iti sabali a bangir, nalpasen ti panagtraining ni Helen, ket nangabang met ti inana iti massage clinic a pagmasahianna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasao ti maysa a nagpamasahe nga adda kano massage clinic dita ballasiw ti kalsada. Ngem nangina kano ti awatna, Nang. Ah, kasta kadi. Ita ngamin a panawen, sapulen ti tao ti nalaka. Ta nangina amin a gagatangen. Sapay koma ta agnanayon a kastoy ti umay agpamasahe, Nang. Basta nasingpetka kadagiti umay agpamasahe, ken sayaatem ti trabahom, subliandaka, anakko. Talaga a kasta ti aramidek. Ta kasta ti imbaga ni sister a rumbeng nga aramiden, Nanang. Wen a, no mayat ti serbisiom, kayatnaka la ketdi ti tao. Amin dagitay nagpamasahe, ibagada nga agsublidanto kano. Ay na, Helen! Damagko nga adu kano ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis ken mangsukat kadagiti abbong ti kama a pagmasmasahianmi iti kaduak. Kayatmo kadi ti umay ta tangdananka met? Uy, kayatko a, ta awan met trabahok. Tumultulongak laeng nga aglako idiay tiangge. Ay na, ngem awan met tangdanko. Alangan met a tangdanannaka ni nanangmo. Ay, sige, umayak. Tapno adda met makuna a trabahok. Ay na. Assistant ti masahista. Ay, saan a katulong, ta saan a class. No kayatmo, di uray awaganka iti manager. Huh? Ay, saan met a bagay a. Ta saan a siak ti akinkukua. Ay na, sika met. Assistant laengen, mayaten. Mangrugika ngarud inton bigat. Kaasi met ni Nanang no isu pay laeng ti umay agdalus. Diak met ngamin makita, ta uray siak koma ti agdalus. Ay na, saankan nga agliday. Ta addaak met a paradalus. Ay, este, assistant kunak koma. Ay na, adu met nga agpayso ti nataengan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit ti siket ken bukotda. Adu pay ti balikbayan a galante a mangted iti tip. Ay na, ay na, mabiitka a makaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagsuertekan gayyem. Bassit pay ti urnongko. Ta igatangmi ken ni Nanang iti bakante a lote dita asideg. Ania? Uy, makagatangka payen iti lote? No la ket agtultuloy a nga adu ti agpamasahe ken agpailot. Ay na, nagpartakka a dumur-as no kasta. Nalabes met dayta dumur-as a kunam. Saan ketdin? Ay, mano ti nagpamasahe a nagmalem? Pati pay nasakit ti sakana a nataengan, umayda agpailot. Diak ngarud ninamnama a kastoy kaadu ti umay agpailot. Ay na, mayat kano ngamin ti panagilotmo. Kasta ti nangngegko nga ibagbagada. Maya, apay a dika met agaw-awiden? Nanang, pangaasim, umayka koma ditoy ospital. Awan kaduak ditoy. Ania ti napasamakmo? Apay nga addaka dita ospital? Aganakak, Nanang. Umayka koma. Kasapulanka. Aganak? Ayan ti akinputot dita anakmo? Apay a dinaka kaduaan dita? Di pay met simmangpet, Nanang. Pangaasim ta umayka. Marigatanak nga aganak. dayta a lalaki. Idi agragsakkayo, kaduam. Ita ta agrigatka, agmaymaysaka. Apay a dimo awagan? Saan met a maawagan, Nanang. Umayka koman, pangngaasim. Sinalbag ketdi. Ayan dayta a lalaki? Makapasuron! Kunak man no agad-adalka, ta kunam nga agbalinka a midwife, ngem saan met gayam, ta illegal wife. Ni, apay koma nga illegal wife ngay, Nanang? Apay, legal ngarud ti panagtiponyo no asino man dayta a Pilato? Nanang, saan a Pilato. Ni Carlos. Carlos no Carlos! Ngem Pilato para kaniak. Ta putotannaka a diyo pay imbagbaga kaniak. Ita la nga ibagam ta aganakkan. Peste ketdi! Ay, ipungotka koma ket! Pakawanennak met, Nanang. Saankayon nga agunget. Pangngaasim, pakawanendakon. Ay na, nagsakit ti tianko, Nanang. Matayak san iti sakit. Ay, ania pay ngay? Kunak no maysanto a midwife ti anakko. Saan met, ta wife kunak manen. Sa pay illegal. Ne, Sofia, sika met gayam dayta masabatko. Naggapuam kadi? Naggapuak man idiay ospital. Ospital? Asino ti naospital? Ay, kua. Daytay, saanmo nga am-ammo daydiay? Napanko la binisita. Kasta kadi? Sige, ta mapanak met dita parlorko. Sige, ta agawidak metten. Ay, madamagko man gayam. Apay a kasla masursuronka? Adda kadi parikutmo? Ay, awan. Adda la napanunotko. Ngem awan aniamanna daytoy. Agpadakayo met a naladaw a simmangpet. Inurayko ni Helen, ta adda pay ngamin ti agpapailot kenkuana, Tatang. Ala, aginanakayo ngaruden sakbay a mangantayo. Nakalutoakon. Wen a, Tatang. Nasingpet ket ni Lolo. Agluto no maladawta a sumangpet. Talaga a kasta ni Lolom. Awan ti kas kenkuana iti kinasingpet. Ta pasablogandak pay met. Saan a pasablog daydiay, Lolo. Agpayso met a nasingpetkayo. Uray dakayo met nga agina, nasingpetkayo met. Immalakami kenka, Lolo. Nasingpetka, isu a nasingpetkami met. Ala, aginanakayo ngaruden. Ta innakon agidasar iti pangmalmantayo. Immay kadin ti ama ti anakmo? Immawag, Nanang. Awan kano ti signal iti disso nga ayanna. Adda ngamin nangarkila iti van nga imanmanehona. Kasano ti babayadam ditoy ospital? Pakibayadmo bassiten a, Nanang. Awan ngamin imbatina kaniak a kuarta, ta saan pay a nagpasada. Pinaaymo la ngaruden ti arapaapko para kenka. Ita, siak pay ti mamolestia gapu iti aramidyo. Nanang, ipagpagapum la koman iti ubing. Apokom ti ubing. Diak inarapaap ti maaddaan iti apoko a nasapa. Ni Nanang met. Agpayso met, ipanpannakkelko a maaddaanak iti anak a di adal. Ngem saan met, ta apo ti intedmo a dina oras. Adda met ibit ti maladaga. Nagbasngayka gayamen? Ania ti klasem nga ama? Naganakak nga awanka. Nagawid itay ni Nanang, ta awan mangpakan kadagiti dingngonnak. Kasta kadi. Napatpateg ngarud ti dingngoenna, ngem sika nga anakna. Agtalnaka, gapu ta isu ti nangbayad iti bayadam koma iti ospital. Uray masursuron, binayadanna, ta awanka met a mangbayad. O di thank you. Thank you, ta binayadanna. Ket, ania ngay ti kunana idi nakitana ti apokona? Saan a naragsak. Ta imbes kano nga agbalinak a midwife, saan, ta apoko ti intedko. Saan a bale, a. Siguro, maragsakanto inton dumakkelen ti apokona. Kaano ta kadi nga agkallaysa? Ah? Basta, intonto. Nanang, ituloyko man ti agadal. Ituloymo a, no adda kuarta mapagadalmo, ken no adda agaw-awir iti anakmo. Sikan a ti agawir, Nanang. Dinak ibibiang, ta idi pagad-adalenka, sabali ti inubram. Sige metten a, Nanang. Pangaasim. Igaedkon ti agadal. Napukawen ti ganasko nga agpaadal iti kas kenka. Ibagam man ken ni Pilato, ta pagadalennaka no kayatna. Pangalaanna ngay iti pangpaadalna kaniak? Idi pay la koma a napanunotmo dayta. Nagsayaatan koma ti biagmo no makaturposka nga umuna sakbay nga agkantilka. Ha! Sabali met ngamin ti nar-aramidmo. Ne, sika met dayta masabatko, Ben. Naggapuam? Naggapuak iti balay ti gayyemko nga amok. Ania ti kayatmo a sawen? Gayyemmo ti amom? Diyo kadi pay ammo? Siak ti assistant ni Helen iti massage clinic na. Massage clinic, kunam? Ne, adda kadi massage clinic diay bulag? Uy, very true, Nana. As in, massage clinic. Ay no, adu ti mapmapan a tao. Isu nga innalanak nga assistant na. Adda kadi sueldom? Uy, siempre met a, Nana. Ay na, magna aya met ti lugan no awan gasolinana? Kasta kadi. Ay, wen gayam. Apay a saanen nga agaw-awid ni Maya ditoy lugartayo? Adda met itay bigat. Diak la ammo no nagpakabisera manen. Dimo la matultulad ni Helen. Kasdiayka koma met. Ania koma ti tuladek kenkuana? Ti kinalaingna nga aglaba? Naudikan iti damag. Addan massage clinic na tapno ammom. Nadur-asen ti biagna. Pagkunaam met a nadur-asen ti biagna, Nanang? No saan a nadur-as, dina koma innala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamaganyo met. Ha, imposible dayta. Imbaga a mismo ni Ben kaniak. Saan ngata a lastog daydiay a bakla? Saan met nga agulbod daydiay a bakla. Awan pay nadamagko nga inlastogna. Hay, diak mamati a ti maysa a bulag ket dumur-as ti biagna. Kunak man no agyankayon idiay balayyo. Kayatmo kadi nga agyankami iti anakta idiay balaymi? Isu ngarud a damdamagek. Ta no saankayo nga umay ditoyen, mangalak iti sabali a kaduak ditoy. Ta, asino koma ti alaem a kaduam, Aber? Nagadu a babbai dita a mayat. Pakitaam laeng iti kuarta. Sumurotdan. Dimo pay maaramid ti pagrebbengam kadakami nga agina. Kayatmo manen ti mangikabbalay iti sabali? Ha? Ania pay laeng nga pagrebbengan aya ti kayatmo? Talaga a nakurang ti utekmo, ta dimo ammo no ania ti kunak a pagrebbengam. Nabayadantan ti bakante a lote iti asideg ti parlor ken massage clinic, anakko. Agpatakderta kadin iti balay idiay, Nanang? Nayonanta pay ti urnongta, anakko. Imbag ket tay saanta nga agkurang inton mairugi a maipatakder. Sige, Nanang. Inton malpas ti maipatakder, ialista ti parlor ken massage clinic tapno saantan nga agabang. Mabiiten a mapasamak dayta, anakko. Imbag la ketdin, ta adu ti um-umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno dayta, Nanang. Awan daytoy a pagsapulak no saan a gapu kenkuana. Nakaumayka met ditoy training center, Tata. Umaykayo ikkan iti prutas ken natnateng, sister. Agyamankami unay, Tata. Ket, kumusta met ni Helen? Addan massage clinic-na, sister. Adu ti um-umay nga agpamasahe kadakuada. Kadakuada? Asino ti kaduana? Diay met laeng nagtraining ditoy, sister. Taga idiay Kabangibang a purok. Ah, ammokon, Tata. Padana met laeng a nasingpet daydiay. Isu ti kaduana nga agmasmasahe idiay. Maragsakanak, ta mayat ti nagbanagan ti tinulonganmi, Tata. Ket agyamankami unay, sister. Dakkel ti naitulongmo iti apoko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngem adda pay la idiay banio. Alaek man ti cellphone-na ta kitaek. Ha? Nagan ti babai ti umaw-awag. Asino dayta a babai? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanping. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasen ti panagtraining ni Helen nga agmasahe ken agilot. Idinto ta masikog met ni Maya a di pay nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan a kinaduan ni Carlos ta nagpasada. Kapilitan nga inawaganna ti inana ta marigatan nga aganak. Naklaat ken masuron ni Sofia. Kapilitan a napan, ngem sinidirna ni Maya. Iti sabali a bangir, nadur-asen ti massage clinic ni Helen, ta adu dagiti customer-na. Iti met dagus ni Maya, adda immawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngem adda pay la idiay banio. Alaek man ti cellphone-na ta kitaek. Nagan ti babai ti umaw-awag. Asino dayta a babai? Oh, apay nga iggammo ti cellphone-ko? Ha? Asino ni Claire iti biagmo ta umaw-awag? Gayyemko. Adda kadi reklamom? No adda umawag kaniak a lalaki, awan kadi ti aniamanna kenka? Ania koma ti dakesna? Umawag laeng met. Kasta gayam a. Ha! Dinadaelmo ti biagko! Kasano koma a dinadaelko ti biagmo? Sibibiagka pay met. Ken nasalun-atka met. Apay nga ibagam a dinadaelko ti biagmo? Nay, nagpadeliverka met iti darat, siminto ken landok dita lote a ginatangyo, anak. Wen, Tatang. Tapno mairugi a maipatakder. Ay, dakkel la ketdi ti ipaaramidyo. Ta nagadu met dagiti materials nga impadeliveryo. Ditanto ngaminen ti parlor ken massage clinic, Tatang. Ken balaytayo metten. Ha? Tapno saantayo a marigatan nga agawid iti sigud a balaytayo, ta medio adayo idiay. Wen met ketdi a. Tapno saankayon a marigatan nga aginnawid no aggapukayo iti trabahoyo. Wen, Tatang. Nalawlaw a bassit, ngem ti ayanmi ita a parlor ken massage clinic. Ay, nagbiitkayo metten a nakaurnong iti pagbalayyo, anak. Balaytayo a, Tatang. Apay a balayyo, kunam? Nay, mangrugin a maipatakder ti balayyo, anak. Dakayon ti makaammo a, Tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlorko. Siakon ti makaammo, anak. Awan pagdanagam. Am-ammok met dagiti agtrabaho. Ken tumulongak metten nga agtrabaho. Ala ngarud, Tatang, ta mapanak pay iti parlorko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, ta addaak ditoy. Ay na, imbag la ketdin ta addakayo, Tatang. Asino pay koma ti agtitinnulong no saan a datayo, anakko? Wen a, Tatang. Isu a, sika ti the best father. Ania ti klasem a lalaki? Irresponsable. No naumakan kaniak, nawaya ti ruangan. Saan a siak ti papanawam. Sika ti pumanaw. Awan serserbim a lalaki. Mabayadan kadi ti abang daytoy boarding house? Dinaka metten ik-ikkan ti inam iti kuarta. Awananto iti bain. Mudtoy ta cellphone mo. Ne, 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 ne. Ne! Apay nga ibaragsakmo ti cellphone ko, ha? Nadadaelan! Rumbeng laeng! Tapno awanen ti aramatem a mang-text kadagiti agduduma a babbai! Ay na! Makabilka, makitam! Sige! Padasam! Pumanawka ditoy! Diak kasapulan ti lalaki a kas kenka! Pumanawak man laengen! Diak met kasapulan ti kas kenka! Dika la koman nakitkita! Nadadael ti biagko gapu kenka! Ne, apay a nagdakkel ti awitmo a bag? Ken anakmo kadi dayta kibkibinem? Ha? Anakko, nana. Agawidkami ngamin idiay balaymi. Ayan ti asawam? Apay a dinaka man la intulod wenno kinaduaan? Sa pay nagdakkel ta bagmo. Diak ammo ti napananna, nana. Apay, balasangko, nagapakayo kadi? Ay, kaasi met ti anakmo. Ay, amangan no mabisin payen. Nalabit a mabisinen, nana. Awan ngamin awitko a tinapay. Ay, adda tinapay iti bagko. Aguray a, oh, adtoy, itedmo iti anakmo. Agyamanak, nana. Awan aniamanna, balasangko. Ala, inkay pay aglinong iti sirok ti narukbos a kayo. Ta ni, madlaw a nabambannog ta anakmo. Apay a nagdakkel dayta awitmo a bag? Ayan ni Pilato? Nanang, saan a Pilato daydiay. Maysa a Satanas. Satanas kunam ita. Ngem apay a binay-am nga inanakannaka? Kunak no saan a kasdiay nga irresponsable, nanang. Dika ngamin nagpampanunot. Dayta ti maganab ti kas kenka a garanggandiang. Sorry, nanang. Saanen a maulit. Maisubli kadi dayta panagsorim ti napasamak? Pannakaibabain ti impaaymo kaniak nga inam. Innak agi-deliver kadagiti lakok. Amangan no inton sumangpetak, ket dika manen nakadalus ken nakalaba. Madamdamanton, nanang. Nasapa pay met. Ania a nasapa a kunam? Ania ti kayatmo? Ti laeng kadi mangsaksaklot iti dakulapmo ti intunarem? Ha? Naglaingka ketdin. Innak man laengen. Kastoy gayam ti makabasol. Saan a kastoy ni Nanang idi. Ita, naungeten. Innak man la aglaban. Tapno saan manen nga agunget inton sumangpet. Alaek amin dagiti murang, ta mapanak dita ruar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madamaka met gayam nga aglablaba. Ay, labsanka pay, a? Naggapuam kadi? Ay, dita balay da Helen. Intulodko, ta kaasi met. Ay, adda man damagak, Ben. Adu kadi ti customer ni Helen? Oy, adu a. Ket no madama pay a mangipatpatakder iti balayda idiay asideg ti parlor ni nanangna. Ania? Balay, kunam? Ket wen. No diak agbiddut, sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano koma nagbalinak a Pilato? Kasta ti ladawan ti nangsikog ken ni Maya nga anakko. Apay nga inawagandak iti Pilato? Adda kadi ammom a sinikogan ni Pilato? Saanka laeng a Pilato. Bastoska pay. Mannikog! Ha! Ditaka man laengen! Nana, kumusta ti anakmi ken ni Maya? Saan a siak ti pagdamagam, bastos! No adda panunotmo, inka kitaen ket ikkam iti abastona. Buisitka a lalaki! Siak ketdin ti mangpakan iti putotmo! Na, ta pimmanaw ketdin. Bastos a talaga diay nangsikog kenka. Nagkitaanyo, Nanang? Saan kadi a dimo pay nakitkita? Nakitak diay ladawanna idiay boarding house-yo. Diay adda ikaw ti kidayna. Ha! Nasabatko idiay tiendaan. Nagsaritakayo kadi, Nanang? Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespetonak, saan, ta presko ken bastos. Apay, ania ti kinayatmo iti daydiay a lalaki? Kasla adik! Nanang, lipatenyon daydiay a tao. Ta uray siak ket linipatko metten. Awan serbina a tao. Talaga nga awan serbina. Gapu ta dinadaelna ti reputasionta nga agina. Dika ngamin nagpampanunot. Day, naggapuam, Basang? Nagideliverak iti lakok dita asideg, Tata. Adda met gayam trabahom ditoy ili, Tata. Ay, bambantayak laeng met dagiti trabahador da Alisa ken Helen, Basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, Tata? Wen, balayda daytoy maipatpatakder ditoy. Adu ngamin ti parokiano ni Helen. Magustuanda ti serbisiona. Nagasat ngarud ni Helen no kasta. Uray maysa a bulag. Saan a lapped ti kaadda ti diperensia ti maysa a tao tapno agballigi iti biag. Saan a gapu ta bulag ket agpulkok latta. Nanang, umayka manganen. Itay pay a nakaul-ulimekka dita tugawmo. Ay, uray gayam bulag, ket adda atiwenna a saan a bulag. Maawatak ti kayatmo a sawen, Nanang. No diak agbiddut, ni Helen ti dakdakamatam. Ammona nga inaramat ti utekna. Ita, uray maysa a bulag, dimmur-asen. Ladingitek, Nanang. Saanko nga inaramat ti utekko a kas iti kunam. No asino pay ti tinagtagibassitko, isu met ti nasayaat ti masakbayanna. Uray siak, Nanang. Tinagtagibassitko idi ni Helen. Agpayso ti kunada a saan a lapped ti kinaadda ti diperensia ti bagi tapno mabaliwan ti kasasaad iti biag. Nalpasen ti balay nga impatakderyo. Diay laengen a rubayan ti ipatarimaanko, Tatang. Agawaantayo nga ipatarimaan tapno umalistayon, Nanang. Dika agdanag, anakko. Nakadepositota iti ab-abanganta a parlor ken massage clinic. Uray saanta pay a pumanaw, agingga't maisagana ti amin. Kasta kadi, Nanang? Mabiit laeng nga urayen dayta a panangtarimaanda iti arubayan. padalusantayo pay iti uneg ken arubayanna. Kalpasanna, awisentayo ni Sister Elisa no ipablestayo ti balay. Wen a, anakko. Awisentayo ti nangtulong kenka. Nagmayat koma no makitak met ti balay nga impaaramidta, Nanang. Koma, anakko. Ngem ibagak kenka, napintas ti balaytayo kada lolom. Pangngaasim, Nanang. Di met bumaban ti gurigor ti anakko. Ipanko koma idiay ospital ngem awan met kuarta. Kagatgatangko ti istakko. Awan ti kuartak ita. Kasano ngarud itan? Rummuarak. Ta innak padasen ti umutang no adda agpautang. Imbag no adda agpautang kenka, ket ammoda nga awan trabahom. Nga uray ibagak nga aramaten ti masakit nga anakko. Ammom ti tao ita. Napatpateg ti kuartada ngem ti padada a tao. Innak padasen a, Nanang, bareng adda maasi kaniak. Inka a, no adda maasi kenka. Nasayaat no adda maasi, ngem no ngay awan, padasem nga awagan ni Pilato. Helen, masabatta ni Maya. Hoy, kasla agsangsangit. Hoy. Damagenta no apay. Maya, adda kadi parikutmo? Innak agbirok iti agpautang. Masakit ti anakko. Ipanko koma idiay ospital ngem awan kuarta. Kasta kadi? Agurayka ta ikkanka iti pangpaospitalmo iti anakmo. Agpayso, Helen. Adda ipautangmo kaniak. Kaasi ti anakmo no dimo pay la ipan iti ospital. Mabiit laeng. Oh, adtoy ti nakasobre a kuarta. Agyamanak unay, Helen. O sige, ta ipanko ti anakko idiay ospital. Hoy, kaasi met ni Maya. Agsangsangit piman gapu iti anakna. Ayan ngata ti asawana? Apay a dina tulongan? Diak pay nadamag nga adda asawana. Idi kuan, simmangpet nga adda kaduana nga ubing. Ngem awan met kaduana nga ama ti ubing. Awan pay nadamdamagko, ta diak met ngamin rumrummuar. Adda kadi met la nautangmo a kuarta? Adda, Nanang. Ni Helen ti nangpautang kaniak. Ipanko ti anakko idiay ospital. Sige, ta umayak. Kaduaanka a mapan idiay ospital. Agyamanak, Nanang. Kunak no kaguranakami iti anakko. Saankayo a kagura. Nasakit laeng ti nakemko, gapu ta pinaaymo ti kalikagumko a mangpaadal kenka. Nanang, ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. No apay met a satay la makaamiris, no adda madi nga ibunga ti inaramidtayo a kammali. Diak ninamnama a ni Helen a ti nagtagibassitko ti makatulong kaniak iti tiempo ti rigat. Uray siak, diak met ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpayso tay kunada, Nanang, a ti biag ket kasla piled. No maminsan, addaka iti ngato. No maminsan, addaka iti baba. Kasta ita ti napasamak kadakayo kada Alicia ken Helen. Addada ita iti ngato, Nanang. Kaano met ngata a data ti agyan iti ngato? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapa da Carlos ken Maya. Agingga a pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya iti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia ken Helen a balayda. Iti maysa nga aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, ket kapilitan a napan immutang iti kuarta, ket ni Helen ti nangpautang kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agpayso tay kunada a ti biag ket kasla pilid. No maminsan, addaka iti ngato. No maminsan, addaka iti baba. Kasta ita ti napasamak kadakayo kada Alice ken Helen. Addada ita iti ngato, Nanang. Kaano met a data ti agyan iti ngato? No agtalinaedak nga aglaklako laeng, awan lat ammokon. Sika, dika met nakaturpos. Ay, Nanang, mapantayon a idiay ospital. Ala, umunakan a mapan mangkita iti pagluganan. Sumarunokami iti ubing. Sige, Nanang. Ta alaek ti bag a naglaon iti gamit ti ubing. Umunaak ngaruden. Ania ti kuna ti doktor? Nanang, masapul a ma-admit ti ubing. Nadengge kano. Ania? Dengge? Ay, unayen. Isu met la gayam a saan a bumabbaba ti gurigorna. Ken agbakuar pay no dadduma. Kasapulan kano pay ti dara, Nanang. Mapanak kano pay idiay blood bank. Kaasi met ti ubing. Imbag no umanay dayta inutangmo ken ni Helen a kuarta. No paggatang iti agas ken pagbayad ditoy ospital, sigurado la ketdi a kurang, Nanang. Kasano ngaruden? No ammok la koma a kastoy, saanak koma pay a gimmatang iti lakok. Kasanoak pay ita a makalako no kastoy met? Kastoy gayam ti kinarigat no adda agsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikutna amin a mapasamak iti anakna. Awagam man ni Maya no kasano ti anakna. Ha? Ay, kasano ngata nga agpayson? Ay, awagak man. Ay, adda ita. Hello, Maya! Kumusta kano ti anakmo, kuna ni Helen? Na-confine ta dengue kano. Agkasapulan pay iti dara. Mapanak pay idiay blood bank. Kasta? Ay. O sige, dayta ti ibagak ken ni Helen. Ay, madama ngamin nga adda il-ilutenna. Kasta kadi? Agyamanak iti awagmo, a. Awan aniamanna. Kinapudnona, ni Helen ti nangibaga a kontakenka. Ania ti kunam, Tatang? Naka-confine ti anak ni Maya idiay ospital? Dayta met ti naibaga ni Ben. Agkasapulanda pay kano iti dara. Ay, nakaro ngarud no kasta. Ay, kaasi met ti ubing. Nasao pay ni Ben nga immutang kano ni Maya iti kuarta ken ni Helen. Ta awan kano kuartana. Ay, inton malem, umunakayo nga agawid, Tatang. Ta mapankami man kada Helen ken Ben idiay ospital. Inkam bisitaen ti anak ni Maya. Ay, ket wen a, balasangko. Bareng saan unay nga agdanag ni Maya. Kuna ni Ben nga agsangsangit idi umut-utang ken ni Helen. Ay, nagrigat nga agpayso no adda masakit ket awan a pulos ti kuarta. No koma ta impanda a dagus idiay ospital, saan koma a kimmaraw ti sakit diay ubing. Sada la impan idi adda nautangda a kuarta. Ni, sika kadi dayta, Maya? Kimmuttongka met, a. Kimmuttongak a mangas-asikaso iti anakko. Adda idiay ospital. Ngem sika, nabartekka manen. Dayta la ti ammom nga aramiden. Ta pakibiangam manen ti panagbartekko. Inka aglemmes iti arak, ta dayta la ti ammom nga aramiden. Pisteka a lalaki. Ania? Apay a mapistiak a kunkunam, ha? Awan ti imbagak a mapistika. O, adtoy ti reseta ti agas. Ha? Gatangem no adda panunotmo nga ama. Ania ngay ti igatangko? Ikkannak man ketdi iti kuarta, ta awan kuartak. Ha? Pisteka talaga! Aglisika dita! Ta siak man laengen ti gumatang, awan agas ti ubing, awan serserbim! Apay ngamin a binaybay-am? Agsakit la ket ngarud ti ubing. Kumusta ti anakmo, Maya? Awan pay met ti nagbaliwanna. Imbag man ta nakaumaykayo, Helen. Nana Alicia, ken Ben. Umaymi met a kumustaen ti anakmo, balasangko. Ay, kaasi met ti anakmo. Adda dextrose-na. Adda dara a mayalison kenkuana. Sabali pay ti oxygen-na. Diak ngarud makaidna a mangkitkita iti anakko. No mabalin la koma a sublaten ti marikriknana. Siak koman ti agsagaba iti sakit. Saan ket nga isu. Dakkel ti maitulong ti kararag. Agkararagtayo. Bay-am, balasangko. Ta no umay ni Sister Elisa, ibagak nga agmaymaysaakami nga agkararag para iti panagimbag ti anakmo. Sister, ikararagantayo koma ti ubing nga adda idiay ospital. Awan ngamin ti nagbaliwanna manipud impanda idiay ospital. Nasayaat dayta nga imbagam. No agkaykaysatayo a sipapasnek nga agdawat iti kaasi ti Apo, awan imposible kenkuana. Mamatikami iti dayta nga imbagam, sister. Dayta ti pudno. No mamatika, dinaka paayan ti Apo. Ngem no adda panagduaduam, ammo met ti Apo ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Ket sakbay nga intay agkiddaw iti Apo, lakipentayo dagiti nagbasolantayo, ket idawatanta iti pammakawan sakbay nga agkiddawtayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay, Nanang. Dimmawat iti kanenna. Saan a kas iti kallabes a pulos a saan nga agsangit wenno dumawat iti kanenna. Ania ti intedmo a kanenna? Ti insangpet da Nana Alicia a tinapay ken gatas, Nanang. Ha? Immayda kabayatan ti kaawanko? Wen, Nanang. Immayda kada Helen, kasta met ni Ben. Ita la a makitak ti kinasin-aw ti pusoda. Napanunotko pay nga isu a nadur-as ti massage clinic ni Helen, ta nadalus ti panagpuspusona. Managtulong pay. Mamatiak iti dayta nga imbagam, anakko. Saan a baybay-an ti Apo ti nasingpet a tao. Ne, Sofia, naggapuka kadi idiay ospital? Wen. Napankayo met gayam bimmisita idiay idi awanak. Wen. Ket idi immay ni Sister Elisa, nagmaymaysakami a nagkararag para iti panagimbag ti apokom. Ha? Kaano ti panagkararagyo kada sister a kunam? Idi malem kalman, nagkaykaysakami a nagtaripnong. Kalpasanna, inkararaganmi ti ubing tapno daras agimbag. Ha? Ammom kadi nga itay napanak idiay ospital itay bigat? Imbaga ni Maya Nga itay la a nagsangit, dimmawat iti kanenna. Idinto ta dina met inar-aramid iti kallabes. Kayatmo a sawen, saan a nangnangan manipud impanyo idiay? Dayta ti pudno. Ti ammok ket awanen namnamana. Apay a nakunam ti kasta? Nakitak a sabali ti reaksion ti doktor idi saksakanda iti dara, dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, ta nasurotam ti dalanmo nga agturong ditoy ospital. Saan nga idiay inuman ti nagturongam. Kunak man no kuna ti inam a grabe ti kasasaad ti ubing idi nagkitakami. Saan met gayam. Mangmangan met. Mamatiak a dakkel ti naaramidan ti panagkararag dagiti kapurokan para iti panagimbagna. Kasta gayam. Imbag man ta inkararaganda. Padasekto a kiddawen nga ikararagandaka met. Bareng maurnos ti nakulkol nga utekmo. Pagkunam met a nakulkol ti utekko. Saan ngata a sika ti nagsisiglot ti urat ti utekna? Agtalnaka! Dimo ipulagid kaniak ti aramidmo. Damagem man ngarud ken ni naanangmo no matinoka nga anak wenno saan. Ania ngay, pabendisionantayo kadin ti pasdekyo tapno makaakartayon? Wen, Tatang. Diay laengen isaganatayo a pagsasanguan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni Sister, ibagak kenkuana ti planotayo. Isun ti mangayab iti padi a mangbendision iti balay a pangiyalisan iti parlor ken massage clinic ni Helen. Iyawistayo kadi kadagiti kapurokan ti blessing? Ay, ket wen a. No ad-adutayo, naragragsak. Ay na, diak ninamnama a ti apokok a bulag ket rumang-ay ti panagbiagna. Dayta ket babaen iti tulong ni Sister Elisa ken iti tulong ti Namarsua. Iti nagbaetan ti massage clinic ken parlor, medyo nalawa a siled. Ania ti planom a pakaaramatanna, anak? Mabalin kadi nga aramatentayo a pagtaripnongan kada Sister Elisa, Nanang? Oh, nasayaat dayta a napanunotmo, anakko. Ibagatayo ken ni Sister a pagbalinen a pagtaripnongan nga agkararag. Ta nalawa met bassit a siled. Maragsakan la ketdi ni Sister no adda pagtaripnongan met ditoy. Adda met idiay sigud a puroktayo iti igid ti ili. No saanka a napan nakitaripnong idi, dinaka koma nakita ni Sister Elisa. Ket no saankami a nagkita, saanak koma met a nakasursuro a nagmasahe. Saantayo met a makapatakder iti kastoy a balay. Talaga a naimbag ti Dios. Inaramatna ni Sister Elisa nga immay ditoy lugartayo. Inaramatnak met a maysa a bulag. Nagbalin a masahista. Ita, nakaibangon iti balay a pagtaripnongan nga agkararag. Ania ti kuna ti doktor? Mabalin kadin ti agawid? Wen, Nanang. Urayentayo laeng ti bill a babayadantayo ditoy ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing ditoy. Wen ngarud, Nanang. Imbag ketdi a, ta ninayonan ni Helen ti kuarta nga impautangna idi immayda ditoy. Medyo dakkel ti utangmo. Dinaka met ngarud matulongan ti akinputot. Saankon a namnamaen, Nanang. Diay la agbartek ti ammona no adda kuartana. Dina ammo a kitaen ti kasapulan ti pamiliana. Isu a saankanton nga agpaallilaw pay, anakko. Kitaem nga umuna ti kababalin ti maysa a lalaki tapno saanka a mailaw-an. Sika man la ti mapan mangawis kadagiti kapurokan maipapan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga agkibkibinta a mapan mangawis. Ha? Ay, ket wen a. Ngem, kaano ngay ti ibagak a pa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi a mang-bless iti balay ken ti pagtaripnongan nga agkararag. Ah, diay la kadi pagtaripnongan? Amin a paset ti balay, pabendisionan. Umay met ni Sister Elisa. Sigurado nga adunto ti tao. Adu ti pakanem. Talaga a kasta. Bendision ti Apo dagita. Isu nga iparanudko met. Kitaem kadi, Nanang. Kasla imposible a ti maysa a bulag ket makaibangon iti kastoy kadakkel a balay. Saan ngata nga adda nangtulong kadakuada? Kuna met ni Ben a kanayon kano nga adu ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayagakon nga aglaklako iti online. Ngem diak pay nakaipatakder iti kastoy. Sabagay, bassit met ngamin ti gumatang iti lakom, Nanang. Sabon ken lupot laeng met ti lakom. Saan a kanayon nga adda gumatang. Mangpanunotta man met no ania ti pagkuartaanta. Dayta ti pagtinnulonganta a panunoten, Nanang. Ikagumaanta tapno agyanta met iti ngato. Ket no addaakton iti ngato, diakton ipalubos a bumabaak. Agballigi ngata da Maya ken Sofia iti planoda. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Massage Clinic. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.